Мин Торуой Тылма нэһилиэгиттэн Мэҥэ Хаҥалас кэллим. Хаатыма бөһүөлэгиттэн. Бу Олоҥхо ыһыаҕар өрүү сылдьабын. Сыл аайы республиканскай Олоҥхо ыһыаҕар кыттабын. Онон быйыл эмиэ ити кытта кэллим. Амма Амма иһигэр Амма дьоллоох туонатыгар муона муона туонатыгар онно кэлэн буола олоробун. Оһуохай ыһыллыытын көрө олоробун билигин. Этэҥҥэ курдук барыта доруобуйа эйигин этэҥҥэ. Манна көрбөтө дьоммун көрсөн үөрүү-көтүү. Былырыын Өймөкөөн ыһыаҕар дойдубут дьоммун эмиэ көрүстүм. Онон бу Олоҥхо ыһыаҕа диэн дьону түмэр, саханы саха дэтэр ыһыах буоларыттан биһиги бары бэркэ билэбит ол иһин. Маны кытыгар санаа суох кыаҕым баарынан илдьэ сатыам.